Yep. Oje moje tu fatoa matapui le tapu tupo wapa ye fa grupe fa malo de fio no fioma ile au malu o malo sambo lo fioma tia ana tu male di fanno ba de to lo fioma sito fia lo fioma de bambero pat fatro foi mamano le taf tonu fatto ngai o poi la veia fascino ai na malato tama tu mo pule e tu au malato wa ai na tai malva au fonti su le fenga no pai ala tua o tau suina le vai o le tatu sui fua fale ngana wa tatu sa ilinga malo ile ola fa ba o te fatalo vat foi o tatu usua malo i tutuila man mo sa tu lona no fiama Govan City malau kabineta le famsun City fa per presidente senator la fio o te telefono sui mamado moto sui o bayera vai fa sino ya sua vai fa no fo mai tulangi e tu au mala to sa ole male lo ni sai bua a fio di fa tu il moto o tol fa ulo ma uku ile manuteli o to pa ia sam fenga tai tu mau e fa vau talolo o fa malol tapo inga Samoa tainane le nof talo ina ia tu mau le to file mu sio tatu tunu a o faiva sumamal Ora tau tiu te fai e pe ona filifilia mai e tu malova palota wa falanga maia le tunu malai fono ti fa ole malai fa tu matang aya le sailinga malo Samoa i ona po na nofo kolone ma pulesea ai Samoa e pulenga malosi amalo akpalangi leo fa foi Samoa lona ia lava malo o tuto tas ai fau lava tatu lava tangata no a tatu lava ton fai mo tatu lava manuia au ilumba o tatu fanau nei merwa Tau sianga ona au sia lea ele tatu malo le ono suta sanga matua o le malo Samoa o le wai malo na nofo vavaia fa territory ele malo fatasi na mua malai ilo mia lona malo tuto tas wa be Samoa o se maa fa fungalu e fuate tau iai unga moisi malo fa territory ale malo fatasi o lo fatali pe tua mania le ua e fatataina wa fai malo fatasi ia Samoa ona ole malo sino wa finau o tatu te tai na fo I vai tau mo se malo Samoa mo te ngata Samoa mai
i le tausaga e afe i masalau ono lua e tau mai le so o loo aveai Samoa matunuu e tumatila i le malaelae i le to'afilemu ma le alualu televave i luma o le atina'e o lona tamau ai o lo mau fasolo atoa tamafa o lo alualu pe i luma le tulaga o a'o'oga mo tatou fanau o au o matua o lo si'itiatili le auaunaga fa'afoma'i i nu'utua ai a te sota'iga gofia aiga manu ia wala tetele lelei ma'auala fa'ato'aga ua maua gofia galuega ia tunui fafo ua si'itia mauluma fesota'iga te lavave ma fanau ma aiga lo nopia'i ia tunui mao maua pensione mo tatou tagata o matutua le soifua auauna le tatou atunu'u ma le malo ma ua si'itia ai fo'i mauluga ma le tulaga i le awa o tetele o le tamau'aiga ua veai le tamau'aiga o Samoa talu mai lava le tausaga luafe sufā ia ianuali i se fa'atulagana fou o le malo fa'atasi Samoa o se middle income level country lona uega o le atunu'u ua si'itia lona tamau'aiga ma ua soloi eseaili mo Samoa mai le lisi o atunu'u o le lalolagi pito i matitipa o nei fa'amaniaga uma ua tatou aeae nei o fa'ailogofaia ia o le alofa tunoa matalasi o le atua iā Samoa o lo'o fa'avae iā te ia o le fa'afetai lea i le atua o Samoa i le fa'againa o tatou tagata o tatou o sui o le nei vaega fa'aufai o le HRPP i le fa'atinoina o galuega tetele o auala e fa'auala mai ai fa'amaniaga i tele a le atua mo si o tatou atunu'u o Samoa o le tatou fa'amaulaloga i le atua ma le atunu'u o le lē ato'atoa lea o le tautua ua tatou faia ona tatou vaivaiga fa'atagata soifua i nei mautausaga talu mai le afeisalaumalulua na ua i tula'i ai le foe o Samoa nei vaega fa'afai i lalo te'ite'iga le afioga va'ai kolone so ai ma tofi lau eti a le sana o ua tai totoa ia na whauina o le HRPP ua whaafonga Samoa i le malelenga le au malu o le tatou malo le fionga tuia ana i le po lona nganga maulunga mo le fofoina o le ngasi malo o le tatou malo o se whātou whāinga loloto lea ma le whetalaki e whauai malo e toa whilemu o se taitai na whauina i le atua e ana to whinga le nganga maurunga ia sana tulu yatu e le atua
ana whamania ngai tele. Mo le soifua mau pea. O le fionga I la mamana. Walo na valo ni. Leo uto fai uma al whamisno. Wal malama fo I ungalu whakungai. Male so ona whalolo vale. O le nei ngasi o malo. Sa lea te tau. Mamatua lea te tau lava. O le tulai mai. Fai mo filava o solonga le lei whaawau pule ngā malo. I le muri ta ia o aia inga. O le whaabae. O le malo Samoa. Maana tu la fono. Feso tai. E whaatino ina. Ta iana o whaata oto mai. E le tu la fono whaabae. O le tula fono siri lea o tātou malo. E fudu tau mai ai whai unga. Ale whamasinonga e ami o tono. Mga o inga uma. A mai la ese. Whau whai. Pe ato e anga I tua se whai tau. O le mea mautinoa. Na o le tangi lava. O le vaianga whau whaere nei. Tātou te lengua Iusu. O le ata oto ai urupanga mta upua ngaonga. Ua masofa ai le wha. So soli ai tapinga. Matalepe ai ma whawai popo o malo Samoa. Na lau I liu e tātou tua walango mau tia sa. Ua talai o lato ofitau. Ua whai langi tu ngasia. Ona o le tuina nau vale I le ita. Ai ua masa e sai lii ai o penga malo. Le tu la fono whabai lea o le tātou malo. O le asa ili luma se ai o Samoa. E pe o te iala me iana mua. O le aso ma le filinga. O le aso foi ma le mata I nā tina. O le fuata moronolo. O le aso ma le mea tupu ai. E fai aso le atua. Ai sea. E ao. Ina taus ai o marilenga ale ao o malo Samoa. Ole tuia ana. Ole ao wa atoi ai no manu whaapelupe o Samoa. I ona tupu ngona e. Le pai e ainga malatu tama. Tama mo latu ai. Tula toa ainga ma whalupol tofia. E nane le usonga tu mua pule ono salafai. Na o le ao foi o le malo. E whatino ai le tulai whaalo alo. O li o le malu o le malo. Ma le a penga e leo ai. E tae le viki o le sonotoga. E whaale le ai foi me tanga vai. A le malo tuto tasi o Samoa. Ai sea. Na o le ao le malo Samoa. E tō I ai whanalonga uma. E te tau ai o le tātou malo tuto tasi. E le whai o winga iha. O whanalonga whakatoa mo na o le ao ma mali. I seisi lama whaurulunga le tafu tonu. Te whakatoa ngai. Mo le malo fau walo I o nei e whamisunonga o le malo. Na whatauto I la surukul whao me ua whekukul tasi. E lo ia ma le company lo ia le latu roa mi lalo whare ie. E se whainga fau le whabaia. Ua whatauto mai e whamasunonga mo se ua taini. Taru mai
ona tātou tūtō tas. Tai o le fast, le mālo le nā. O le ata pua e le tapipi. O le fai e le tapipi ngā luenga le le. E tutu atuai o tātou tau au. E lango i le muta anga e muta mai ai i le angaia o tau whaalima te lau sene te nyuma. Te nyuma i whono ai pan mene. O le amatou tutu mau e tautua Samoa e ala i le whanga manuina o le tofi whaipule. Na whiriwhiria e le whaipule e tautoa i luma o le atua siri ese o le aia whaia man whamaoni e tutu mawai i le tonu o le paramene i teini uma e whono ai ai leo le tia i o pari mene. Ai o fai isi me isi. Ola no foi ai fai pula le HRPP. No foi tu tonu o pari mene te nyuma. E fono ai le fono ao ma malu fai tu la fono. E fausia tu la fono. O le amio tonu ia whaanongo le rei ai ma whaatino ai ngā ruenga le amio tonu e le la o whaamisino le la tau tiute le nā o le la tau tiute o le whaawinga i le amio tonu o whaatonunga e wati tonu o le pāneni. Sia ya tu la fono uma e pasia tu tonu le bagna wa foi nga lo fa pati an vai nga nei e taua le fa to a fatino e no mai nga nei fontanga bagna o nai fuai na ton an foi pule e tu sai mana forfulanga e lona e tu malo. Ole a sau le amasui mamalu le paramene. Ina e mamalu e pea le paramene o Samoa. Nei mai wa. Ole tatu lango le na. Ina whainga malo le fast. O to mamana. Morning whakatai no whainga ruenga ane malo i lo tūtou tua malo me whamaoni nei tau sanga i tele sa tātou ngā lului ai e whapeo no tau whaia i tāpipi tau sanga i tele e ngā lului e punono wa ma le whamaoni ia fa pena foi no tau whaia whainga maro le whaki. A tau tu whamalu watu. Wale me whaia tātou whamawaya ngā lo ia masani. O no le whafuosa ia. O le iunga al whamasinonga. Ina ia alo ia i le asu lava na whaia. Pamalo, sui mamalu tatu vai.
Ya inga wo mai masangi sa mo le fa pe foi ma ki fa fo. I lo to lang mai I so se awa. Fa ftai foi. Ya ina to o ati na e na tatu o tu. Na fai businessi. Na fai fatanga, na fai faiva. Mai uma lo nga lue. Ya ti na ese tatu malo. Olo na mo sua. Ilo na ia ngalu fo mo tatu panau. Pamanda mai le tua ya Samoa. Soi fua mai manuia. Ole tanoa wa longo fatu tuila le pa ia ole mauta nei betesa awan sa noanga il fa foma anga sa moa e manatu fo ele exi sitala i tu atu na sa moa pa ole anga fa ftai e la tu umo wa mo na no ma no tala nei ma tuai sa ma fai fa ma vai te tai le va fa fai le o tu tin ya no mai ono tu manat ele ngato te tai voleva ya lo tu la mo vai fa fai me la lea ya tu am le fu am ta pe fineli le ma ro sa mo pot e fo la ma pa tu me le tu ya awani ngausia ni toto pe solo le fu e waia toto ulima toto au samo te liu mai nei tu fa fu loa e le tua le soi fu le te tai e vaema o le a mai e maro ya o se ama tanga fou le nei e le paia inga parmen ke le la ua tu la mai ai se vai na fa fai ma se tua mai pito silio na maro si tamo fa rasa no ya se me tanto fa mamia na se lua wale sa mama ta tu ta ibi fa tentele mo lo tu ta au mai ya o la fai ta fai e le fioma le fai la utusi al vai ma fa fai le li o lo tawa veina fa matalanga ma ya fai ma lima tamatau le vai ma fa fai ya le li o le ni no no no
mato potu nei i tu la le aso e si fia le mafua. Mato te o mai whawhitai atu le epa. Mato te o mai whawhitai atu oi. I lau au onga. I lona o langa o whina mai mo Samoa. Wa la lau fio e sina fia mea oi. Mato te le upole voi pe atu vale. O le unga se tasi mea. O le amatanga leo, se amatanga fou se sini mo mato unga. Whawhitai, i rona teimi, i rona o langa, i rona soifua o onga. E leo mai ai le so, o lea o toe amata. Amata. Whawhitai, se mea lofa nera a whakawhai. Ai sini o se mea lofa mo Samoa. Nā tō te talo e whaawau, rona soifua o onga, o wa Samoa. Pa manuia lo atunu, pa manuia e, pa me fou marilu, pa fou tule mai. Ia tu maulo file mulu o so mato atunu. Le ao ma maulu malo mo Samoa. I ona tu lama whaalupi. I iai no wangalei ne yaso. So ia mataino le mato whainga malo. Ia mua au ni au wa olo. Na oe te sila fia meo. Amunia lima futanga. Amunia so mato te tai me mato oma. E meise. Ma manuol. Le atunu wa fio mai. Ia iai lau whaamonianga. Ia tu mau e pere ingo ma whaamanu i lau fio nei e whaavau lava. Se vai Ia ole sa saanga muli are a taita. Kato sa kawai. Ana nangi vai peselea. Vale fitu, vale ali, mali pa. Vale fitu e sale ali mi male pata. Ana watui. Ana papai, ana papai. Ya. Mai tai. Ya. Dia sasa. Sasa na venava. Pela,
Le ingoa fai au tusi tamaupo, ia ma tau minu mai